Ɛni kɛ ciaŋ ɛ wala kɔ gat kɛl. Ci kɔ lɛ duɔrɛ ba kɔ gat kɛl. Kɛ siey kɔ kusɛ ni kɛ lɔc kɛl. Ɛ mar nyi mar bikɛ ŋar kɛl. An kiɛ ma ciaŋ ɛ wala. Gua̱a̱n mɛ bikɛ ɣän ma ji̱n ci ben, ci ben ni kɛ juɔk i̱ ci wä. Kä kan ben kudɔ. Saban nin ji̱ yuɛth wec ti mi ci raan ben. La raan bä. Lɛ la moc ɛ ta̱y ndɛ kärɔa kɛ yɛn la lɛ ni yɛn. Mɛ bä kɛ mɛ duŋ nyamɛ. Nyamɛ jɛn nyamɛ latdɛ ji̱ kɛ puɔl mi ruac kɔn. Ɔ, nyamɛ tɔt. Jɛn nyamɛ. Nyamɛ go̱o̱rɛ kuendɛ. Jɛn nyamɛ cä ruet mi thaar. Okay. Ɛn tämɛ kan thɔrɔdɛ kan yuɔr piny. Ci mani jɛn puɔl ni ciaŋ, but cä kɛ jiök tëëkɛ gɛr maar private. Ɛn tämɛ jɛn go̱o̱r kɛ thɔrɔ, kan thɔrɔ yuɔr piny, jɛn kualɛ ben kudu kɛ jɛ mɔ. Okay. Go̱o̱rɛ nyiŋ thɔrɔ kä. Kɔn thɔrɔ kä yɛ wanɛ mɛ, yio̱w da̱ŋ di? Thɔrɔ kɛ yio̱w di 500 dollar. Ɔ, 500 dollar. Okay. Gɔaa lɔŋ thilɛ mushkila gat nyieri. Mëë ciɛ kuënɛ kɛ telephone ci jiök bi ben. Ti di mëë yɛ benɛ. Cɛ gɔaa. Ana tɛ lɔc mi dit. Ti ti kɛ yio̱w ti 1000 dollar. Ana bi 500 bi mushkila bi rial kä thi̱n. Bi 500 dollar bi nyɔ go̱o̱r kɛ yaŋ mi dɔ̱ŋ bi kuoth ciɛ nɛy rin go̱o̱r bia kuɛn. Ana jam. Kɛn ma yio̱w di ɛ moc yio̱w kɛ cam. Oh. Kä mi ɛ yio̱w kɛ cam. Thilɛ mushkila bä. Ɛ didu wala wä bi kä yuɔth wec dollar. Kalas malɛ jam. Wä. Ma yɔr ma kɛ yio̱w ma di ɛ kam yio̱w kɛ cam jɛn. La wä kueth ŋä. Wä. Kä ŋän ma mistake jɔ. Ɛ wä ci wä kä yuɔth wec wala wä ti yio̱w mi di ɛ kam yio̱w kɛ cam. Ciɛ wä nɔ ma ŋän mi nan ca lu ni ɛ wä bä kam di ɛ thil cam dä. Nɛn jɛ. Ɛ thil cɛ wä kun thil cuëë dɛ jam. Yɔr kɛ yio̱w kɛ. Ala yio̱w bikɛ lo̱. Ma wur ma. Liŋä, liŋä, cuni. Kam yio̱w kɛ cam. Jaŋ, cuni. Bi kam yio̱w kɛ cam di liek rɔ kɛ. Ca liak ni rɔ. Nɛn jɛ. Ta̱a̱ la tëë kɔn kɛɛl ni wal. Ni mɛ kan wä raar ŋän ŋuɔn ma tiɛɛt jɛ. Kä di kam yio̱w kɛ cam. Kä ci. Ci kɔn pieth kɛɛl. Kä mi yio̱w kɛ cam. Kala ma lec, ma lec jaŋ. Ca liak ni rɔ. Yɔr kɛ yio̱w kɛ cam kɛ go̱r. Kä ma liŋä lɛ kueth ma lo̱. Liŋä, liŋä, cuni. Buan ben. Yɔr kɛ kan yio̱w tɔn ba. Arɛ. Dhol mi tɔt ŋu mɛ lo̱o̱n duɔ̱k arɛ. Ɛ ɣöö ci raan moc yio̱w kɛ tiɛt camdɛ kä ŋän ca lut nɛ jɛ. Ɛmɛ da̱ŋ ɛ puɔl ɛnɛ kä public. Rɛy hotel mɛ di̱t mëë nɛmɛ. Ka dollar ka yɛ kui̱n tɔ̱ la tëk ɔ kɛɛl. Ni mɛ ilɛ rɛc jɛ ni yɛ nyaar wi̱i̱r. Ci cuŋ ɛ bum kɛ ɣöö nyam ɔ bɛ kuën. Raan cɛ mɛ yio̱w ti 1000 dollar. Dee lɛ jiön ŋäc yi kä mun tet camdu. Ɛn a kuä thilɛ mushkila. A wee. Ber, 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 can. A dhol, dhol cɛ cɔl, cɛ bi cɔl jɔk la thuɔk ga. Ɛ jɛn cɛ cɔl jɔk la thuɔk jɛn. Bɛ can.